iyo nagukunze hama tugahebana kuri Saint Valentin mana naho muhore akana warindiriye inyuma ya Saint Valentin basi cyangwa avant kabikora avant sha unaona ngo ndi nayo meba ko yi ni Saint Valentin antwa no suma nk'inka 10 nka celebra munzu ebana n'amatara menshi c'est un salaud je te jure ndavuga nti tu n'aurais pas pu attendre le 15 tu vois muga je namaze goye umuntu kuri Saint Valentin oui bari bamaze kumpeba mugabo le problème c'est que na remplace buri munsi avuye ku ntoro wundi sinari fixe mais uno musa agiye nori itandukaniro rya Saint Valentin y'abazungu aba Saint Valentin z'abazungu baragenda ahantu kuri plage ugasanga bamaze no gutelefona bakahadekora ikintu cy'ikilove bakicara cyangwa bagacana bya n'ivy'umuriro mugabo jewe kweri izo Saint Valentin z'abarundi ni telefone umviriza Saint Valentin nyagiye map ni mufata Saint Valentin ni muhiya toute la journée on va manger là-bas nyonzi vraiment naho muwa mutaraye mukhaba mugabo mwazungu bari oh bébé tu sais donc voilà bakavuga ni urukundo je veux que tu sois l'homme de ma vie quoi et muruda kubyumviriza Saint Valentin yagize donc uwa witeguye uvuga hebana jewe ni bate bazunga muri kuri Saint Valentin ashobora kukofra imodoka cyangwa akaguha telefoni zimvye cyane mugabo bijya byose ni zero à la base bibaravana abazungu barayicelebra cyane parce que nabantu batari macho abanyafrika bafite ingorane yuko baranka kwerekana ko bakunda babona c'est une faiblesse alors que non babona umengo si tu vas être trop romantique abantu baza gutwenga ni kwa kundi kuri telefone umutipe muko muravugana akamubwira ubwo mukupe je t'aime ariko mena bagenzi biwe umenga nashonga je t'aime aussi baca bagira tu vois donc baranka iyo faiblesse iri muri urukundo alors que c'est pas une faiblesse c'est quelque chose de normal il faut pas trop penser au fait quand tu es amoureux abazungu baragerageza kubigira yene ibintu biri novela cyane iby'urukundo birenze mashugwe mabuji akasima buji mu cyumba baka tudu amagato tire tumeze fresh mba usanga ari nari musi uri dekore mu makorera y'urukundo Abanyafrika nakubwire natwe cyane cyane usanga ari tubigije y'umunyene ari yasho nyinshi sana nyine abantu mu mageto niho bayihimbariza benshi muri Afrika